Proposta alterasaun datoluk ba lei kriasaun RAEOA 16 aprovadu iha jeneralidade. Iha tersa-feira loraik, loron 24 fulan ne'e, Parlamentu Nasionál aprova jeneralidade ba proposta alterasaun datoluk ba lei númeru 3/2024, loron 18 fulan Juñu, kona-ba kriasaun RAEOA 16 no Ataúro, ho votu a favór 37, kontra 19, abstensaun haat. Proposta ne'e aprezenta husi Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Agio Pereira, ne'ebé reprezenta Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ministru Agio Pereira hateten, nonu governu konstitusionál la hanoin atu halakon rejime 16 nian, maibé atu kria modelu ida ne'ebé atu adopta iha parte hotu iha territóriu nasionál. Atu permite katak ema hotu bele iha asesu ba dezenvolvimentu ekonómiku sosiál. Tanba ne'e presiza kria instrumentu legál sira ne'ebé fó dalan legál ba governu hodi halo intervensaun ba zona sira ne'ebé desfavoresida liu. Ministru Agio Pereira iha debate Parlamentu Nasionál akompaña husi Ministru Estatál Tomás do Rosário Cabral, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Aderito Hugo da Costa, no Vise-Ministra Finansas Felícia Claudinanda da Cruz. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.